Ni sa bula vinaka tale turaga. Ni vula qo Julai toso totolo sara tiko. Da vakavinavinaka tiko ena vuku ni Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena kena sa tosoi tale ga vakabalavu. Right. Eda veibulagoci tale vakabalavu. Dina sara. Da veidredrevaki tale vakabalavu. Ena veiyakavi taucoko sara. Da vakavinavinaka tale ga. Ha? The more you long. The long you more. E raica. Ai, au na English tu qo. Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Right. Vinaka tiko na kabani totoka qo. Io. Ena vuku ni nona yalodina tu. Ena kena vakaleleci tiko na noda veibulagoci tiko sobu toka ya. Dina sara. Meda mai veidredrevaka tu ena veiyakavi taucoko. Da qai raica ni sa vakabalavu na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Era levu era marautaka sara. Io. Gole mai so na feedback ena yakavi ni Moniti. Right. Na yakavi nanoa ena nona sa taleitaka ni sa vakabalavutaki na Dredre Ga Mo Cegu. Vakabibi vei ira era dau vakarorogo walesi. Io. Mai na koro, yaco mai so na qiri, vakatale ga kina vei ira na draiva dau vakau lori. Ni totoka vakaoti na veika eso e veibulagocitaki tiko yani. Io. Ni era marau vakalevu na lewe ni vanua. Io, sara. Ia sega wale ga ni o ira ya, o ira mada ga na sarasara. Io. Era sa qai marau sara vakalevu ni ra qai mai sarava tu o ira na dina kei na dina kei na veidredrevaki e qaravi tiko yani ena veiyakavi taucoko sara. Right. 00952 vei Sitiveni Raileqe kei na vuvale, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka na veiqaravi. Vakabula tale tu ga loma ni LT1230 vei Dubs. Io. Ka sega ni guilecavi kina vei kemuni na draiva ni veiqaravi yalodina tu na noda veitolo ni gauna. Draiva ni basi na sese. Mai. Turaga tau Neori, dou sema voli toka mai. Dua na ka na marau tukuna o koya. Io. Na Dredre Ga Mo Cegu. Io. E dua mada ga na ka vei keimami na draiva. Right. O, after a long day of driving. Ni sa lai yakavi sobu, sa tatara mai na wawale. Right. E sa tatara mai na via moce. Sega ni rawarawa na draiva. Ia, ni dou sa on mai na Dredre Ga Mo Cegu. E set tu qo na Neori, ni sa dua na ka marau dina vei keimami na draiva. Io. Keimami qai dau ra saidi yani vaqo mai na iloilo ni mami basi. Right. Era marau tale ga na pasidia. Dua na siga balavu ni qaravi tavi. Right. Era sa suka i vale kei na wawale levu. Dina sara. Ia ni rogoca tu na veidredrevaki ena Dredre Ga Mo Cegu, e vaka me ivakavakacegu tu. Na dredre vata kei na kena dabe e yasamu e dua na cava beka. Dua na cava? E dua na ka talei, io, na, e vei rau na digitaka. Na dredre vata kei na kena dabe e yasamu dua na ka talei. Io, o daulomani. E vinaka me dabe e yasamu o daulomani. A? Baleta o daulomani na qai vakavuna na dredre. Ia. Kena ka vinaka na dredre, na dredre wale tu qo, dredre mamaca. Ia. E vinaka mo. E, cava mo dredre, cava mo kua ni dredre mamaca? Ia, na qai, o kila, na qai vakawai mai na matamu. All right, all right. Na dredre sa lai suasua mai na matamu. Right. Kila. E vaka mo dredre suasua. Ia, dredre suasua. Ia, tiko kata, baleta ni na marautaka tu. Io. E, lai musi na kete. Na gone, ni mo drau dabe tu ya be ke vaka me dua tu na nomu cala. Io. Iko kemudrau mo drau dabe, drau dabe vagagalu tiko. Oti ya me na qai iko saga tiko, mo na qai saga me dredre. Io, na dredre, wara me buto me dredre. Io, oti ya o sa qai saga iko mo dredre, io, iko dua na cala iko cakava, iko kila tiko ni iko cala. Iko sa na qai waraka tiko iko dua na gaunisala mo drau qai veidredrevaki kina. Na cava, na madredre, daulomani vakacava? O na qai saga tiko iko mo, saga tiko iko dua na gaunisala mo ini yani kina me dredre. Io. Iko qai vinakata mo drau dredre suasua. Na gauna mo dredre suasua kina, qo suasua vara wai katakata. Suasua na katakata me drau. Tamani dredre. E, o dredre cicicia. Dredre tagitagi. Vakanuinui vinaka tu yani vei keda na yakavi vinaka nikua. Na vanua sa na sema voli mai. Noda veiyatu yanuyanu. Io. Right. So na vanua e sega ni rawa ni da na sarava kina na mona livaliva. Io. Da vakarorogo rai tiko, keitou sa vakabula tale tu yani vei kemuni ena yakavi ni vakadromusiga nikua. Spain. Woo! Awa, sarasara tiko mai na mataka lailai. Caka mai na mataka lailai na nomudou kaciva tiko na retio. Sobu ga na veitinani, au cici sara va na neitou taxi base, matua. Io. E tu i ke na TV. Keitou qai lai sarava tiko. Rua, a cava ni rua sega, kei vica na kai? Io, rua sega. Ia. Full time. A yawa, a yawa. Sasaga, sasaga varanise. Sa sega ga. Tagi na toa. Tagi na toa sa sega. Sa sega ga. E? Spain sa tukuna tu ga. Otioti ni yabaki ratou winitaka kina, Aci? 2010. Ia. Otioti ni gauna e ciqoma kina, qo sa ikarua ni gauna me ratou a cabeta mai kina na fainala. Io. Na matatimi ni Spain, na 2010, ratou sa oti qo e 10 vakacaca na yabaki. Right. Ratou saga voli mai kina, kena ibalebale sa 26. 16. 16 na yabaki. 16 na yabaki. Ratou sa saga voli mai kina, ratou sa qai mai cabeta tale qo na fainala. Right. Ya mai ni Yamal, dua na cauravou vasaki tiko. Cauravou gone. Cauravou gone. Da mai raici koya toka na nona qito toka vua na matatimi ni Spain, na dua na ka ratou sogoti e Mbappe vakavinaka toka. Na cauravou ni Spain. Right. O kipa mada ga, sa bau sasaga, ia dua na polo e vakacuruma tale ga ya mai ni Yamal. Io. Mani ta tukuni ni offside vale na tabana. Sa dina. Oi. Na vuna sa civa na lawa ena vu ni qito soka vei ira na wekada mai na FIFA World Cup. Mateni semi final ya? Offside na tabana. Offside na tabana. Sini offside na tabana. Tabana, tabana. Sa dina. Baleta e dua na laini e cici mai ya. Right. Qai biu vaqo. Sa na qai laurai offside mai vei fullback. A yawa sara, a yawa. A dina. Ia da raica na ratou, o ratou na Varanise. Io. Ni mai cava na qito. Marau. Cool tu ga o ratou. Io, baleta ni milioni tale ga ratou kauta. Io, cool tu ga o ratou. Io. Sega na veitagicaki, sa cava, o ratou kila o ratou. Io. O ratou tale ga ratou sa qarava vinaka na ratou itavi. Donu vakavinaka. E dua ga na wini, e dua na lusi. Mai. Bera na qito sa vakaraitaka ya mai Neymar. Ni ratou sa rerevaka na matatimi ni Varanise. Right. A ratou tukuna ni sa vuqa na gauna ratou sota kina. Io. A ratou vakadavo ratou na matatimi ni Varanise, ia sa mai yaco mai vaka kina. Donu vakavinaka. Ena qito na siga nikua, matai ni semifinal mai davo kina rua kei sega. Rua o Spain, sega ni vaka ena matatimi ni Varanise, kena ibalebale sa lutu Varanise. Io, mataka. Kena, kena final. Na matatimi ni Spain sa na qai waraki. Right. Io. Vei rau na qa timi e rua, na semifinal, o England vata kei na defending champion, na timi ni Argentina. Donu vinaka. Dredre Ga Mo Cegu, na qai lesu vei kemuni tale mai ena dua na gauna lekaleka mai qo. Ena veitokoni vinaka nei Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. At Communications Fiji Limited, we are more than just radio. We are Fiji and the Pacific's largest and most dynamic media group, reaching people wherever they are, however they connect. We connect daily with over 3.77 million listeners across the region. Let's create something amazing together. On air, online, on the streets, on stage, Communications Fiji Limited is where connection happens. With innovation, reach, and creativity, we are the complete media partner for your business. Ia vinaka na ikarua ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vukelulu nikua, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veisemati ena vanua cava ga ni veitokani voli mai kina ena yakavi vinaka nikua. Levu ra bilo levu tu na yakavi edai, ni veimama tu na macawa ni qaravi itavi. Vakanuinui vinaka tu, vakanuinui vinaka tale vei Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Ena vuku ni nona veitokoni tiko ena yakavi vinaka nikua. Ia mai ni a malo vakaraitaka o koya e dua tu na noqu birthday wish, a vakaraitaka ni kaciwa ni noqu bula. Meu vadruka na matatimi ni Varanise. Right. Oi. Ena nona birthday wish sara ga ya. Isa dina. Qai yaco me vaka kina. Yaco vaka kina. Moniti ga, siga Moniti a marautaka kina ko nona siga ni sucu, yabaki 19. Right. Toro koya na nona birthday wish sara ga me na wini o Spain ena semifinal. Ena birthday wish ko ena, o koya na le na rarawa na final. Sega, na semifinal ga. Io, io, na final au kaya tiko. Sa through cake vaka na final. Argentina. Io. E a sa toso cake tale na prize money. Right, vica? Ni sa cabeta na final. 33. 33 million. 33 million. 33 million runners up, e? Kevaka e qaqa, 50 million. Right. E au na noqu timi Argentina. Ena ilavo mai ka. Mai ka, io. Ilavo mai ka, ni, io. Vakasama na ilavo ya me mai vida i Viti, me sa mai na. Ya sa 100,000 ga vakacaca ya. Io, io. 100,000 vakacaca. Me lesu tale mai ra. O ratou qai lolomataki iko, o ratou qai, o ratou qai lolomataki iko, o ratou ya me na nomu wale ga dua na ikava. O. Cava na vakayagataki kina, marama tau? Vuka sara na ka. Cava? Matai sara. Matai ni ka, naba dua, iko na tikica mai na ilavo ya mo na volia na cava? Matai mada ga. Katini. Right. Ya. Oti ya, sa qai lako noqu vale. Right. Tara na vale. Right. Sikiotaki na qele. A vale cava ni sa tukuna mai na bareki ni ovisi, dua na ka so. E mai yalayala, kemuni kerekere. Kerea me extend na contract. Sa kota, sa soli tu mai qori dua na ikava. Io, right. Me cava tale na vuna noqu via tiko i kea. Right. Tara dua na vale, ke sega, volia sara ga, volia na vale, na qele. Io. Oti ya sa qai vukei ira na. O koya sa sega ni waraka rawa me tarogi vua na taro ya. E, ni sa vakasama tale. Sa sega ni vakasama balavu. Sega, e berabera nomu, koya ni veivuke, kila, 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 vakasama sa na mataka. Ia na ka ena caka vua koya. Io. Ni vinaka ni solia ni so na vakasama. Right. Au na vakasama ya, ya, o sara tu ga vei au, na massage parlour. E, ni ko na bisinisi mo cici kina me rawa ni rogo tale mai na ilavo. Ni tara yavu vata kei tinai Fastina kerekere. E, me rau lori vinaka o rau qo. Na tara vale, rogoca, ni o na tara vale, na vale ni sega ni kauta tale mai na ilavo. E, na vakasama caka tu na tara yavu. E kauta mai, ni o na rent tale. Ia, na tara kina saumi rumu. Mo cakava me cici mai kina nomu bisinisi. Au sega ni vinakata. Tu vakacava sara tu nomu vakasama. Au sega ni vinakata na saumi rumu vaqori. Vakasama tu qori. Vakasama kina na gole mai ni ano, mai tu mai Suva. E? Rau mai na koro mai Malami. O keirau me keirau lai kena clean o. O volia dua na vale. Ai tara tu, e sega ni kauta mai o koya e dua na ilavo. Io. Awa, ai o sa qai vamacala tiko ga ya. Io. E waste cava? Ni na rai mai, ya me na malo mai tara na vale. O, a otioti ni lavo solia vei koya. E vinaka cake ya me vale noqu tu. Right, right. Io. So na gauna ni tara tu dau tara na ilavo levu ya. Io. Dau loma levu, e. Io. Io. Vei iko dau vakasama, levu na ka dau vakayagataki kina, e. Io. Io, vakavinavinaka vei iko dau na rai tara rawa na vale. Right. Rogoca. Kere vakayagataki na vale, sa vakamacala mai kina. Ia na vuni noqu tikica matai sara ga, noqu ikatini baleta na ilavo ena vure tu ga mai. Io. E? A vure mai vacava? Ena vure tu ga mai, ni o sa dinata tiko nomu soli nomu ikatini. Namaka. E, na. Namaka. Sega tale ga. Solia me vaka e dua na itavi. Io. Io, e noqu itavi ga ya, mo na solia me na rawa ni vaka, me vovoi vinaka. Io, ni sega ni rawa ni lai solia tu dua na ka. Io, kemudrau mada na cava, kevaka rawa ni kemudrau na cava. Dua ena Momo, sega ni rawa sara ga na vosa ni momo. Dua na isikova na masaji, dua na isavirumu. Se vosa tiko momo, sa tako sara tiko. O mai lavo levu ya. Iko sa lai cakacakataka sara mai, me keimami rogoca na levu tiko i vuravura. Io. Na ikatini ni umai lavo levu. Kadua. Vacava nomu pai? Kemudrau sa qai vakacakacakataki mo deliver-taka. Sa lai wasea sara koya ko na katini levu ko solia mo ya, mi sa ya. A male, ko na pai qo sini macala ko sini katini se warai. Ni pai mada ga e sa rara. Na roa. Mai. Kila kakana, e? Na roa sa kila kakana, vacava. Au lai drop-taki iko. Me sau ni vacavata na pai. Sega, e rawarawa. Baleta ni a bau vukei o iko, mo vakavinavinaka ni o bau vukei. Ni levu na gauna. Sede mo bau vagataka na ilavo. A yawa sara ga, a yawa sara ga na vili. Au sa vakataka ni matau kila ni o koya na via vodo, e. Baleta ni veigauna sa oti. Ni vodo nikua qai sumi na macawa mai qo. Vodo ga sara ga. Iko na katu me vei keirau na malaka curu. Ko gone au tukuna kina. E ga mo na veika lelevu sa vili taketa. Io. Tiko mai na vanua makalalai. Io. Ko na pai. O kila vacava ni sega ni solia toka na katini vana pai. E kila ga qo ni dina. Ni o taro ga ni vaqo dredre. O cei e dinautaka? Vale ni vinaka tiko ni veika ni da na qarava ka vinaka tiko na noda itavi. Levu na ka e tu. Io. Eda na vakasamataka na gauna qo, na vakasama sa tu na vakasama na ilavo, e. Io. Baleta na drakidrakita ni bula eda lako curuma tu, keda mani kunea dua na uma ilavo levu. Eda na tuvana dua na kena ituvatuva yalomatua sara. Me rawa ni na vakayagataki vakavinaka kina se na veika eda rawata. Me rawa ni bula kina voli. Se vacava marama tau? Dina taucoko, dina taucoko. Ia, me savasava, me kakua ni butobuto. Right, donu vinaka. Ni saka dua na business, me savasava, me kakua ni butobuto, me kakua ni tabu. Me vaka eso era qarava tiko, e kila tiko ni tabu, era qarava tiko. Io, tabu ya. Io, dina. Donu vinaka sara. Vakavuleqa, kauta mai na bula dredre kei na vakarusa. Na volitaki pai tiko vakaleseni. E sega ni gadreva na laiseni. E na keku pai ga, ira ga me volia. E na keku katalau era me mataka, era sa vinakata me ra volia, era volia. Au tale ga unu tiki. Ia na cava sa musu rauta mai kina? E musu ga baleta ni keku. E na size. Ko na size ni pai, au dau raici ira na volivolitaki, e. Right. Ko ira na, io, ko na. Io. O koya sa vakaliuliu rawa tiko mai ni nona pai ka levu. E, but au dau vakavinavinaka vua na nona dau kalasitaka toka mai na nona pai. Io, so ka levu, so ka lalai. E yaga me na. Ya vei ira kete lalai. Io. Ira ka levu, ya vei ira kete lelevu. Io, yaga me dau, io, mo vakavinavinaka tiko ni ofataka tiko ni vei iko so na veivuke vaya. Io, vaka e nanoa, e. Io. Na sa na baci kila tu, au sega. Vaka na barter system ya. Right, mai. E? Barter system sara tu ga ya. Io. Au vodo free, o koya kana pai free. Ya. I vale cakacaka qo. Io. Ina sova, ko na mita vou, e? Io. Ko na mita vou, 650. Dua na disi ya, ko na isau ni taxi. Sega tale. Dua na disi me visi. Dua na disi me visi. Dua na disi me visi. Ena veitokoni vinaka nei Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Bula Fiji villagers, we've had a bit of a glow up and we know some of you are probably wondering, "Hey, wait, where did the videos go?" Don't worry, we didn't hide them. The video section has a brand new name and it's now called Watch. That means all your favorite videos and shows are now in one place and easier to find. Want your Fiji Village Straight Talk with Viji and Orion? It's there. Looking for Dredre Ga Mo Cegu? It's there too. Latest videos? Yep, all there. Don't miss the Watch section on Fiji Village, your trusted news provider for the latest videos, stories, and shows all in one place. Go and have a look and tell us what you're watching first. Vinaka vakalevu turaga na marama, cauravou, ni veitokani voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua, na vakabula kina matavuvale mai Veikomba. Sema voli mai kina, vakabula tale tu ga na Yellow House. Right. Pasina siga nanoa. Io. Au rogoca ni on tu kina na Viti FM. Au vakabula tu kina vei Tovata, au neighbour o Jo. Yellow House. Vakanuinui vinaka kei ratou na vuvale mai na Yellow House, era sema voli mai kina. Right. Ena yakavi vinaka nikua. Dou bula vinaka. Matua Taxi Base, dou bula vinaka na sema toka mai qori mai Nabua, au vakabula tiko yani vei Otela Ciwa, vei Noke, vinaka vakalevu sara na sema mai ena yakavi vinaka nikua. Qo na itaukei ni tavioka Tasika. Vakanuinui vinaka tu yani ena kena qaravi tiko na itavi ni buli tavioka yaca. Dou mai volitaki tiko i base ena veisiga. Vaka ga na pae. Io. Pae qo custard vavaku, o koya Tasika. Vakanuinui vinaka tiko yani vei noqu kabani ena vuku ni tavioka totoka. Io. E dau kau tiko mai ena veisiga kece sara. Nanoa. Io. Mai dolavi kina na bose ni yasana o Lau. Ai. Malo bula vei kemuni na turaga, marama ni yasana vakaturaga o Lau, keitou na vakabula tiko yani vua na gone turaga na sau ni vanua o Lau. Na turaga na Tui Nayau. Malo bula turaga tau, vinaka vakalevu sara na veitokani ena yakavi vinaka nikua, ena kena dau qaravi tu na itavi me baleti ira mai vanua. President, vulagi dokai kina na president ni nona vanua, turaga na Tui Cakau, vakavinavinakataka tiko o koya e dua na itukutuku vakawilika toka nanoa. Na nona vakavinavinakataka tiko o koya na nodra cakacaka vakaukauwa na wekada mai Lau. Io. Da qai raica ni levu na vanua era tu qo na veivalenivolavola. Eda tarogi ni vaqo, turaga ni vei, turaga ni Lau. Turaga ni vei, turaga ni Lau. Ia vakavinavinakataka tiko o koya na nodra biubiu mai vanua. Mai na gauna ya, o ira na wekada mai Lau, mera dau gole mai Viti Levu. Right. Ena vaqara cakacaka kei na vaqara bula, mera dau saga sara ga o ira mera okata na ka ya me sa dua na ka. Dina sara. Me kakua ni ra lesu tale. Ena vuku ni dredre ni bula tu mai vanua ya, e dua na itukutuku veibolei vakaraitaka toka na siga nanoa na turaga na president vei ira na wekada mai Lau. Qai tukuna vaqo o koya. Vakavinavinakataka o koya na turaga na Tui Nayau. Ni the ferry is not going. Sega ni lako tiko na waqa. Io. Ia na nona waqa na gone turaga na Tui Nayau e soko tiko. Io. Ena vuku ni veivakatorocaketaki e qaravi tiko mai vanua, sa dola qori na nodratou ko na Yatu Lau Arcade. Yatu Lau Arcade. Na vuku ni Total building qo ko na Ministry of Health. Right. Sa nodratou tiko na gauna qo. Ia, na cakacaka vakaukauwa na nodratou na komiti, na vakabula tiko yani vei OB, Sikeli Mara, vakabula tiko yani vei ratou na kena komiti, na vuku ni kena tara cake tiko na veibisinisi eso. Dina sara. Mera vukei kina o ira na lewe ni yasana vakaturaga o Lau. Qaravi tiko qori ena GCC ground. Ena Sese, ena siga nanoa sa vagolei kina na vakanuinui vinaka levu vei kemuni kece sara na wekada mai Lau. Ena vuku ni noda mai duavata tiko ena soqo levu ni bose ni yasana o Lau. Ena noda vuravura taucoko, eda dau kila tu ni o tata vata kei nana na gauna vakaluveni kina na gone ni tauri nona DNA. Right. Ena laurai kina na DNA nei tata vata kei nana. Donu, donu, right. Io. Me na vakadinadinataka ni dua na ka e leqa. Ena me laurai kina na DNA ni ose. Sega, ya na science, e? Io. Ya na science, na science. It's simple, no, simple. Ni dua na gone e sucu, ya me laurai kina na DNA nei ta. Io. Kei na DNA nei na, e sega ni DNA nei ta kei na dua na ose. Io, rogoca, rogoca. Io, qori, au tukuna tiko ya na science, vata kei na kena veiwekanitaki, vata kei na noda bula tamata. Alright, alright. Okay. 2022, io, sucu kina dua na gone mai Washington. DC. Io. Tiko kina o ratou dua na matavuvale. Sa qai o ratou le tolu na gone. Io. Sa kunekune tale tiko o marama tina. Kunekune tale? Io, kunekune tale tiko. Na gauna sara ga ni dela ni nona kunekune tiko ya. Io. Rau veibiu vakaveiwatini. Okay. Na gauna rau veibiu kena vakaveiwatini qo. Io. Sa qai gadreva o marama. Io. O tina ni gone me na apply taka e dua na assistance, io, mai na State of Washington. Right. Na ka sa qai caka, ni gadrevi na assistance ya ke ratou na solia, o ratou me process, me na tauri na DNA, na ratou na gone me proof taka na rau itubutubu. Okay. Sa qai tauri na DNA, qai tauri na DNA, donu, donu vei tama, qai cala vei tina. Oi! Qai vakacala o tina, tukuna o tina, sega. O yau, kunekunetaki iratou mai na luvequ, au mai vakasucumi iratou dela ni vuravura qo, qai veicalati vakacava na DNA. Qai tukuna, qai kila na matanitu na ciciva ga na nona laini. Na nona laini. Donu vakavinaka. Tukuna ratou sega. Keitou sega ni vakadinadinataka. De dua, o koya e sauma o koya e dua na surrogate, e? Io. Ko ra dau mera bukete, io, mera bukete, right, mera qai mai solia mai na gone vei koya, mera sauma. Tukuna o koya sega. Au kunekunetaka na gone, au vakasucuma mai valenibula, eratou luvequ dina ga qori. Sa dina. Sa qai vakadikevi ni ko sa bukete tale tiko. Sa qai vakadikevi, me vakadinadinataki. Io. Luve watina ga. Oi. Me vakadinadinataki sara ni a luvena dina. Io, ke watina sa lako? Watina, io, sa ra bukete rawa tiko, qai lako watina. Oi, okay. Sa qai kau, sa qai laki tiko e dua me vakadinadinataka ni koya vakasucuma dina mai na gone, ya na ka kece, process kece yaco. Sa qai mai tauri tale DNA, duidui tale. Sa. Sa qai tukuna ratou na kila vakavuniwai, sa qai tukuna o koya e duatani tiko o koya. Io. E rua tiko na nona DNA na marama tina qo. Na gauna e kunekunetaki kina. E possible ya me rua kina na DNA ni dua na marama? Yes, e rare. Okay. Once in a million, e? It's very rare, but e kunei vua. Right. E rua na DNA e laurai vua. Right. Na gauna e dua ga. O iko e dua ga na nomu DNA. O iko e dua ga nomu DNA. Right. O yau e dua ga noqu DNA. Io. Sa qai vakamacala, sa qai laurai rawa mai na gauna e buketetaki kina o koya. A dodonu me yadrua. Okay, vici cake na DNA. E rua, io, rua ya rau qai cokovata ga me qai buli ga kina o koya. Sa qai rua na DNA sa qai tiko vua na marama qo. E dua e tiko vua, e dua e tiko na reproductive system. Na gauna e vaka reproductive system, io, system ni cei? Na nona reproductive system o koya. Okay. Extra DNA. E dua ga e nona, e dua tani ko dodonu me yani nona twin. Oh, okay. E tiko na nona reproductive system. Na gauna e vakasucu kina, io, o koya e tiko ga na nona DNA, right, ko na DNA ni nona twin ya ko dodonu me a bula mai, me a buli me tamata. Right. E sa lako vei iratou na luvena. Sa dina. Ia na vu ni kena duidui na DNA kunei vei tina vata kei iratou na gone. Ia dua na itukutuku veivakurabuitaki vei keda, ka ni vuli tale ga vei keda na yakavi qo. Vakacava o ira na rua na dromodromo, rua na ioka na yaloka? A cava qori, na toa? Io, na toa, vaya, vakacava o ira ya? Io, qori na kila vinaka ga kemuni na tauri agriculture. Io, sa bau yawa sara ga na DNA vaya, e? Io, a yawa. A yawa sara ga. Ni dua na DNA e tiko ga na reproductive. Sa qai gona sa vakavenikoniko vei iratou na tolu ya. Io. Sa qai toso na DNA. Sa qai toso na DNA vei iratou na gone. Sega ni tiko ga vua. Sega ni tiko ga vua. Io, ni sa cici. E tiko ga ena nona reproductive system. Na gauna kece ena bukete kina me vakasucu. Vaka na reproductive system. Reproductive system. Io, na gauna kece ena bukete kina me vakasucu. Ena lako vei iratou na gone. O koya na duidui tu ga na nona. Sa dina, a yawa sara ga. A yawa. Sa drodro, sa laki vakakawa. Io. Sa tu ina veidua vei iratou na sulisuli. Right. Ena must, ena dua na gauna ena laurai vei. Ena dua vei iratou ena rawa ni vakasucu mai kina na drua. Io, ko na mataqali qo, ko ya vei koya. Io, right, right. Baleta ni sa tu vei koya na. Io, keitou, keirau cava? Kemudrau? Io. Kemudrau rairai. Rua tale ga na nomu DNA. Io. O cei? O iko. O yau kevaka na rua na DNA. Caqera. Au na, io, na caqera. Io. Au na qai solia e dua vei iko. Ia na itukutuku veivakurabuitaki. E sega ni dua e rawa ni cakava na ka ya, na Kalou duadua ga. Baleta o koya e lewai keda. Kevaka sa tu na vuku ni tamata, ni dua na tamata, e dua ga na DNA, e rawa ni vakacala ya. Adi, mai. Ko taleitaka me dua se me rua na nomu? Au sa, au dua ga. Io. Au vinakata me dua ga, baleta me keitou tautauvata ga vata kei iratou na gone. Marama tau, io, marama tau sa kerekere vei iko. Cava? Tovolea me va. Vale, Sylvia. Sylvia, caqeta na yare, tukutuku ni momo ya. Tovolea me va. Tovolea me va na nomu DNA. Io, kena vo me mo vailevu. Levu. Cava i kena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Namaki keitou tale ena yakavi ni mataka. Vinaka vakalevu sara Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Ia, Mika Qalo. Eleanor Domoni. Hey, go Davis.